Hello everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I am Arpita Sharma, your educator, and today we are going to analyze the Hindu newspaper dated 10th of April 2021. आज हम 10th April 2021 का the Hindu newspaper analyze करने जा रहे हैं, and also make sure that you take notes simultaneously in the class. Okay, so before we start this session, I should let you know that the class PDF is always uploaded on our Telegram channel. So in case you want the class PDFs, you can go to our Telegram channel, that is Simplifying UPSC with Ease, and you can download the same from there. Okay, let's start. शुरू करते हैं आज की class. The first important article on page 1 is people are free to choose religion, says Supreme Court. So over here you can see that the Supreme Court on Friday has said that people are free to choose their religion. लोग free हैं, अपने हिसाब से अपना religion choose कर सकते हैं, right? They can choose their religion even as it lashed out at a very harmful kind of public interest petition claiming that there is mass religious conversion happening, right? By hook or by crook. So basically Supreme Court ने इस petition पे ही कहा कि लोगों के पास इतनी आजादी है कि वो अपना रिलीजन खुद चूज कर सके, उनको इतनी फ्रीडम है इस कंट्री में. एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल किया गया था जिसमें ये क्लेम किया गया था कि मास लेवल पर, बहुत बड़े लेवल पर रिलीजन कन्वर्जन हो रहा है कंट्री में, वो भी डराकर धमकाकर. ओके और इस पिटीशन में ये कहा गया कि कोर्ट को सेंटर और स्टेट्स को डायरेक्ट करना चाहिए, ऑर्डर करना चाहिए कि ब्लैक मैजिक, सुपरस्टिशन, रिलीजियस कन्वर्जन, इन सभी चीजों को रोका जाए. So incidents are reported every week throughout the country, जहां पर कन्वर्जन को इंटिमिडेट करके, लोगों को थ्रेट करके, गिफ्ट्स देकर, ब्राइबरी देकर रिलीजन कन्वर्ट करने के लिए फोर्स किया जाता है, राइट? सो दैट इज व्हाई सुप्रीम कोर्ट सेड फर्स्ट ऑफ ऑल पीपल आर फ्री. लोग फ्री है, लोगों को कोई थ्रेटन नहीं कर सकता, उनके पास कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा ये आजादी है कि वो अपना रिलीजन को चुन सकते हैं. एंड दिस बेंच वाज लेड बाय जस्टिस रोहिंटन एफ नरीमन हु सेड, नाउ जस्टिस रोहिंटन एफ नरीमन ही लैश्ड आउट calling this petition a very harmful kind of petition. He said that every person is the final judge. Every person, underline this, these statements by our judges is very important. Chief justice or judges, they pass, if they pass any statement, that is very important for your answer writing. So here Justice Nariman has said every person is the final judge of his or her choice of religion or who their life partner should be. Courts cannot sit in judgment of a person's choice of religion or life partner. हर इंसान के पास कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा ये राइट दिया गया है कि आप अपना लाइफ पार्टनर, अपना रिलीजन अपने हिसाब से, अपने डिसीजन से चूज कर सकते हो. कोर्ट हर एक इंसान के सर पे नहीं बैठेगा कि उसके डिसीजंस के सर पे नहीं बैठ सकता. एंड ऑल्सो अनदर इम्पोर्टेंट पॉइंट दैट जस्टिस नरीमन पॉइंटेड आउट वाज रिलीजियस फेथ इज पार्ट ऑफ फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी. So any constitution bench in its judgment will uphold this inviolability of the right to privacy, equating it with the rights to life of dignity and liberty as well. Okay, point clear हो रहा है? Where there is privacy, there is also right to of dignity and liberty, that you should not forget. Now here you have to remember Article 25 of the Indian Constitution. This is very important for your prelims examination. Article 25 guarantees freedom of conscience, freedom to profess, practice and propagate religion. So freedom of conscience, freedom of to profess, practice, propagate religions to all citizens, that is guaranteed under Article 25. Okay, and also here it is considered as included in the profession of Sikh religion also. This article provides every religious denomination has following rights subject to morality, health and public order. Point clear हो गया? So this Article 25 is very important. Now going on to the next important article, India protest US naval exercise. Now before we study this article, here's a small announcement for all of you. आपके लिए एक छोटी सी announcement है. Unacademy is launching India's biggest pre-scholarship test tomorrow, and tomorrow at 11 AM in the morning, Unacademy Combat is going to take place. Unacademy Combat क्या है? भारत का सबसे बड़ा free scholarship test है जो Unacademy आपके लिए लेकर आया है. यहाँ पर you are going to stand a chance to win a scholarship पूल ऑफ 4 करोड़. तो यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस हैं. 60 क्वेश्चंस होंगे जो 60 मिनट्स में आपको सॉल्व करने हैं, और आपको हर टेस्ट के बाद डिटेल्ड एनालिसिस वीडियो मिलेगी इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा. अगर आप इस कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, देन यू कैन जस्ट क्लिक ऑन द लिंक विच इज गिवन बिलो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो द वीडियो, एंड यू कैन इनरोल फॉर फ्री इन अनअकैडमी कॉम्बैट.
कल 11 बजे सुबह ये कॉम्बैट होने वाला है। फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है, डू नॉट मिस इट एट एनी चांस, किसी भी चांस पे इसको मिस मत करना, ठीक है। चलो, नाउ आई हैव गिवन यू द लिंक ऑल्सो, मेक श्योर दैट यू क्लिक ऑन द link and enroll today. Okay. So here the next article is India protest US naval exercise. India said it has protested the US decision to conduct a patrol in the Indian exclusive economic zone in the Western Indian Ocean, rejecting the US's claim that its domestic maritime law was in violation of international law. सो बेसिकली इन अ रेयर पब्लिक स्टेटमेंट यूएस नेवी ने अनाउंस किया था कि उनकी जो शिप है यूएसएस जॉन पॉल जॉन्स, उन्होंने फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन FONOP कैरी आउट किया है इंडियन एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में, जिसके खिलाफ इंडिया है। India said that we have protested US's decision, right, to conduct this exercise in the Western Indian Ocean. Now here it added that its operations, US की जो नेवी के ऑपरेशन होंगे, शिप के ऑपरेशन होंगे, it had challenged what the US called India's excessive maritime claims as well. As per the annual Freedom of Navigation Operation reports released by US Department of Defense for each fiscal year, US carried out multiple FONOPs every year which have challenged excessive Indian maritime claims as well. India के जितने भी maritime claim है Western Indian Ocean पे, उसको challenge करने के लिए US ने ये exercise conduct की है. And also India requires prior consent for military exercise in its exclusive economic zone or continental shelf. तो US Navy ने assert किया है कि इंडिया का जो क्लेम है वो इंटरनेशनल लॉ के साथ इनकंसिस्टेंट है। नाउ हियर इंडिया हैज रिजेक्टेड यूएसएस क्लेम, इंडिया ने रिजेक्ट किया है कि इंडिया का जो डोमेस्टिक मैरीटाइम लॉ है वो इंटरनेशनल लॉ को वायोलेट करता है, ये यूएस ने कहा है। इंडिया ने इस क्लेम को रिजेक्ट किया है स्ट्रेट अवे। सो यूएस इज क्लेमिंग दैट द डोमेस्टिक मैरीटाइम लॉ ऑफ इंडिया इज इन वायोलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ व्हेन दे आर सेइंग दैट इन द वेस्टर्न इंडियन ओशन इज basically India's major maritime route. So India has rejected this statement by the US, and also the Ministry of External Affairs has said that government of India's stated position on the United Nations Convention on Law of Sea is that convention does not authorize other states to carry out in the EEZ, exclusive economic zone, and on the continental shelf any military exercise or maneuver involving the use of weapons or explosives without the consent of coastal state, and that is as per the UN clause also. Okay, so now let us understand what is this UN clause. ये जो convention है क्या है, ठीक है, इसको समझ लेते हैं. So United Nations Conventions on the Law of Sea 1982, it is very famously known as the Law of the Sea. इसको Law of the Sea भी कहा जाता है. Now what is it? ये है क्या? It divides the marine areas into 5 main zone. पूरा जो marine area है world का उसको 5 zone में divide करता है ये. What are those zones? First is internal water. Second categorization is territorial sea. Third categorization is contiguous zone. And the fourth categorization is exclusive economic zone. And fifth one is high seas. So the entire maritime area ना, it is divided into 5 zone. पूरा जो maritime area है वो 5 zone में इस तरीके से divided है. Internal water, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone and high seas. And UN clause is the only international convention which stipulates a framework for state jurisdiction in maritime access और मैरीटाइम स्पेसेस. बेसिकली हर स्पेस का, चाहे वो EEZ हो, चाहे हाई सी हो, कॉन्टिग्यूअस जोन हो, इंटरनल वाटर हो, टेरिटोरियल सी हो, हर एरिया का डिफरेंट लीगल स्टेटस होता है जो यूएन क्लॉज एडमिनिस्टर करता है. Okay, so basically it is the spine for offshore governance by the coastal states. Okay, now the next important article, India-China hold talks again. Now here the 11th round of the Corps Commander talks are underway between India and China. This is important for prelims and GS paper 2. Prelims में पूछा जा सकता है, they can straight away ask you. These type of questions have been asked previously also. They can straight away shoot the question that the Corps Commander talks, right, recently were held between which of the following two countries. They will give you options like US, Russia, or Israel and Saudi Arabia, or they can give you India and China, or Vietnam and Korea, right, Korean Peninsula. So the correct answer will be India and China.
ओके इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं. सो द फोकस ऑफ दिस कॉर्प्स कमांडर टॉक्स इज डिसएंगेजमेंट फ्रॉम द पेट्रोलिंग पॉइंट्स दैट इज पीपी एट गोगरा एंड हॉट स्प्रिंग्स. ओके नाउ हियर द 11th राउंड ऑफ कॉर्प्स कमांडर टॉक इज अंडरवे बिटवीन इंडिया एंड चाइना टू वर्क आउट एन अग्रीमेंट फॉर द सेकंड फेज ऑफ डिसएंगेजमेंट इन द ईस्टर्न लद्दाख सो दैट बोथ द ट्रूप्स कैन डिसएंगेज. जो दोनों अटैक मूड में खड़े हैं उसको खत्म किया जाएगा. इस वजह से इस मीटिंग को कंडक्ट करवाया जा रहा है. ठीक है. We all know that the Pangong Tso has been the major issue since the standoff began last May after Chinese troops made ingress into Indian territory at several locations in the eastern Ladakh region. That is why the friction has increased between India and China. To remove or to decrease this friction, India and China are going to enter into these talks, disengagement talks. That is the 11th round of Commander Corps talks. Okay. Coming on to the next important article, Bhutan, China to schedule boundary discussion soon. So Bhutan and China have agreed to set up the next round of delayed boundary talks between them as soon as possible and discussed a roadmap for expediting the boundary resolution, which is a joint release by the 10th expert group meeting on Bhutan-China boundary, which was held in Kunming. Okay. Now here the area of dispute. Why there is a dispute between Bhutan and China? China और भूटान के बीच में किस बात की लड़ाई है? Basically it focuses on two areas. First is Samlung and Jakarlung valleys to the north of Bhutan. Second is Doklam to the west of Bhutan along the tri-junction with India. Doklam standoff तो 2017 में हम सभी ने विटनेस किया था, right? These are the two main areas of disputes between Bhutan and China. ये territorial disputes हैं भूटान और चाइना के बीच में. Okay? Now let us solve some questions. कुछ questions solve कर लेते हैं. Before that, here's a small announcement for all of you. As you are aware of UPSC CSE mega subscription offer launched by Unacademy, here you are also going to get the UPSC CSE ultimate surprise, that is 20 books created by best UPSC experts if you take your 1 year or 2 year subscription before April 14th. अगर आप 1 year का subscription या 2 year का subscription April 14 से पहले लेते हो तो with the subscription you will get 20 books worth 10,000 rupees free of cost, right? Free of cost. They will be delivered to your home via courier, and these books guarantee the 100% syllabus completion. They are created by best UPSC experts. Previous year questions are included in the book and they are updated with current affairs as well. तो अगर आप 1 साल 2 साल या 3 साल का प्लस का सब्सक्रिप्शन लेते हो, आपको आपके घर पर ये बुक्स डिलीवर की जाएंगी. प्लस यू विल गेट द मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर ऑफ Unacademy Plus also, and that is that extended subscription validity जब तक आपका prelims नहीं हो जाता. Okay, so make sure that you take the subscription today. New batches are starting from 14th April. 14 अप्रैल से नए batches start हो रहे हैं Unacademy Plus पे. I've given you the list of all these batches in the description box below the video. Make sure that you subscribe today, and also you can use code ARPITA10 to get 10% discount on your plus subscription. अगर आप ये कोड यूज करते हो ना ARPITA10 तो आपको डायरेक्टली 10% का डिस्काउंट मिलेगा आपके प्लस के सब्सक्रिप्शन पर. ओके, सो मेक श्योर दैट यू टेक द मैक्सिमम एडवांटेज टुडे itself. Now let's solve question 1. In the transaction of government business and proceedings of Supreme Court, use of English for official purpose is a colonial convention, an executive fiat, statutory requirement, adapted from parliamentary rule books. Which option is correct? फटाफट से बताएं. कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? जल्दी से बताएं. So the correct answer to this question is, it is C, a statutory requirement. So over here you can see articles 343 to 351 of the Constitution deal with official languages of the Union. And these articles, they empower the Parliament to provide for constituted use of English language even after 1965. Okay, so it's a statutory requirement. Coming on to the question number 2. In pursuance of its commitment to zero tolerance against corruption, Government of India has taken several measures to combat corruption, which include direct benefit transfer initiative, introduction of government procurement through government e-marketplace, discontinuation of interviews and recruitment of certain non-gazetted in the Government of India. Select the correct answer. जल्दी से बताएं इसमें से correct answer कौन सा है. You have 5 seconds time to answer the question. आपके पास exact 5 सेकंड का टाइम है इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए. फटाफट से बताएं which option is correct. So the correct answer to this question is, it is B.
ऑप्शन बी इज करेक्ट. आपका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है. ऑल ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स आर करेक्ट with regard to zero tolerance against the corruption. Okay, these are the several steps that the government of India has taken to measure to combat the corruption. Direct benefit transfer initiative, so that no middleman is included. Middleman जहाँ होता है वहां पर corruption आ ही जाता है. ठीक है. Introduction of government procurement through government e-marketplace. Now people can directly reach to government. So again, no middleman. Discontinuation of interviews and recruitment of certain non-gazetted in the government of India, जहाँ पर आपकी illegal approach ना चल सके. Okay, so all the three are correct. Okay, so this was for today. ये था आपका हिंदू न्यूज एनालिसिस आज के लिए. आई होप यू एंजॉयड द लेक्चर. उम्मीद करती हूँ आपको लेक्चर अच्छा लगा हो. सो इफ यू एंजॉयड इट, डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक यू.